Экии, эргим көрүкчүлеривис! «Аян-дудаа» деп дамчыдылганы эгелээр-дир бис. Ээлчеглиг байыр чедириишкини-биле, Марат Эдимкей. Чадаана хоорайның чурттакчызы, Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң бараан саарылга талазы-биле ажылдакчызы, хереглекчилер кооперациязының хоочуну, аныяк өскенниң дагдыныкчызы Монгуш Урана Бүрбүевнаның апрель 5-те төрүттүнген хүнү. Эвилең ээлдек, ёзу-чурумнуг, үлегерлиг ажыл-ижинге бердинген эживиске төрүттүнген хүнү таварыштыр чараш ырдан дамчыдып бээрин диледивис. Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективи, удуртулгазы. Мооң-биле байыр чедириишкиним доозулду. Силер шуптуңарга экини күзедим. Ужурашкыже, байырлыг.